Konekta ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, feliz djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di kultura, di historia, tambe bo programa di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta aki, nos ta aki, nos ta spera ku i nos sa ku oyentenan, nos fiel amantenan di e programa aki ta ei. Den suite mi ta spera ku tur hende a lanta bon di salu i ku tur kos ta kanando bon. I naturalmente nos ta deseá tur hende rònt e e pueblo di Boneiru i naturalmente pafó di nos fronteranan un felis diasabra. Boris Mor bon dia. Tur kos ta bon no? Si kontentu ku nos por ta huntu un bia mas no? Si. Huntu ku mi den studio manera tur dje sabra mainta ta mi kolega Chon Teodora. Chon Mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos invitado Boris. Tur kos ta bon, trae control. Di mi parti tambe un felis dia na nos oyente televidentenan na Boneiru i rond mundu, laga nos bisa asina, i principalmente nos oyentenan di habitante di Antriol kaminda Boneiru su kurason ta bati. Awe mi ta kere nos tin un invitado ku topikonan hopi interesante Bush. Sigur sigur. Anto mi prome ke esei mi ta kere a pidi tòg un dos tres minüt pa mi dediká na un gran landadó ku Kòrsou a produsí e tempunan aya. Di aña laga nos bisa di aña seis ocho bin ariba el a nase. Ta señor Hilton Woods. Ku tabata un persona, un atleta hopi dediká, ku a lanta na Pir di Marie Pompon. Imaginá bo bois, kaminda e tempu ei ta tin un zwembadnan di awa dushi, ku kosnan, ku kosnan ku ta kompetí internashonal. Tòg e persona aki bou di guia di señor Monique Maria, gran persona tambe, un saludo na e. Anto e persona aki a logra pone asina tantu bon tempu den landamentu i el a bai Merka na bisa na na Michigan Oakland University einan el a studia. Tambe el a sigui traha riba e parti di natashon te ku el a yega Olimpiada di diesnuebe ochenta i ocho na sorry, na 84 na Los Angeles, kaminda ku el a bai pa promé bia komo mucha di dieseis aña. Imaginá bo bois ku tin dieseis aña salí for di un isla chikitito asina ku niun hende konosé na moda di bisa mundialmente. Haña bo den tur e grandi. Haña bo den tur e stadion grandi ku kantidat di hende, ku kompetensianan grandi. Mi ta tin e honor di a entrevist'é. 21 aña mas o menos pasá. Ya mi tin e riba cassette, ku mi tin un komo mi draai pa mi skuch'é, pero mi ta bay trata wak ku nos por haña un manera así pa nos a pone hasié bek un modo ku mas hende por skuch'é. Kaminda ta kontami un pret, kaminda ora el a yega ku ta riba startblok pa start. E di ku mi e el ora drenta den e lugá el a mira kuantu hende tin den den tribuna ku rondó i dje ta wak komo un muchacho dje seis a salí for di un isla chikitito asina aki el a keda wak rònt e di ku mi chòn m'a di baina m'a keda m'a keda sin start ora ke pita pita paso asina tolondrá mi tabata ta. Como mucha, no? Curason a kremp bira chikito. E, e, pero el a bai. El a bai te cu el a bai di dos Olimpiada na Seul, aña 88, si, despues cuatro aña. Ey tambe el a caba drecha su temponan. E, mi, e no a cay den, den medaya eseynan, pero el a yega hopi cerca. Si. Pasobra ta. Ta ta crème de la crème tin bo ta topa cu nan ta wega. Sí, sí, sí. Pero e persona aki tabata un gran persona y na 2004 ey ma eh, ta tin honor di topa cune personalmente na Corsou. El a bini fe Fe Cancun, Mexico kaminda e ta biba. Anto el a bishita nos na Kòrsou, nos a kòmbersá, a saka un potrèt, mi sa ki rato por ta Boris por pone riba, mi tene riba mi telefòn, mi ta kere ku ta posibel, ta posibel por ta? Anto mi ta laga televidente, oyente televidentenan tambe mir'é ku Trabou di un persona manera Monique Maria, ku mi amigu Pichi aki tambe konosé. E persona aki ta un gran persona ku tabata dirigí ya bishitantenan na Pir Marie Pompun. I despues ei a ta na Marie Pompun Hilton Woods nan aki, defuntu Nazario Martijn, tur hende a presempiá e klup di landamentu Buladó. Ku Monique Maria aki komo fundador. E ta di su ko-fundador huntu ku ne tambe ku ta yama Signald Djaun, ku nos ta yama Sprietje Djaun. El a lanta su mes pisina tambe, duna hopi servisio na pueblo di Kòrsou, na Mahuma. Ta hendenan ku mi ami no por lubida pasobra nobenta i pico na mi yunan tambe drenta Buladó. Anto mi ta tin e honor di drenta a sirbi nan den directiva tambe. I hopi kos nos por a pasa e placentero den e club di Buladó. Monica konta mi dikon e nomber Buladó. Pasobra hopi gran parti di e clubnan di landamentu na Kòrsou ta nòmbernan ingles, gran parti no. Anto e nòmber Buladó el a bisa semper ku ta un un team ku a ku ta ku tin su Trabuconan cu el a pasa den pasobra e tempo ey no hende tabata kere masha den dje muchi pueblo ta lanta un club asina aki en ta haña cooperacion casi sigur len ta logra y asina ta tin hopi ups and downs el a conta mi mi mes a mira tambe anto el a bisa bulador ta un pisca no cu ta ora ta den peligro e ta sali riba awa e ta bula riba awa bay bay drenta un pida leu e a Scapa su curpa for di e peligro. Ta pesey Bulador keda un team berdad cu a pasa den hopi cos, pero te ainda ta existi. Te ainda e ta duna competencia. E ta cay lanta, pero e ta duna su competencianan. Anto mi ta kere, mi kier a manda un saludo cordial na nan, duna nan forsa. Ora mi ta na Corsou lo mi bishita nan atrobe cada bia. Mi ainda mes mi ta tin contacto cu Rutsel Maria. Ku ta un e yu di Monique Maria ku a bolbe tuma Buladó over trobe pa dirigí. Despues di un par di tempu ku e tabata ya Buladó no tabata esun ku nos a konosé pero el ta bolbe ta ripití el bek e tambe pone den e karil bek. Tempu ta kambia. Sí, klaro, sigur sigur. I di mi parti mi ta kere manda profundo kondolensia na e famianan di Hilton Woods. Su hendenan na Kòrsou, su famianan na Kòrsou i su señora, esposa, na México ku su yu, ku su yunan. Anto, ya, nos tin ku sigui, pero mi mi ke sa ku Kòrsou ta hasiendo estrago, hopi kos bon a sosodé. No awor aki, tempu ku ta tin Hopi sèn ku kiko tur hende ta wak sèn, pero kos bon ta sosodé tòg. Ante kos ei nos tin ku kere den nan, pasobra Boneiru tambe ta den desaroyo, kaminda ku Boneiru tambe ku hende serio na timon e kos ta e kosnan bon ta sosodé. Un danki pa e momento aki, anto mi ta nos ta bay sigui ku nos programa ku nos amigu Picho. Sí. Des pa bo mira John, manera bo mes a menciona cu e tempo ei ta tin tur e facilidadnan pero ta tin e boluntario si pa hinca nan schouder bou di algo cu nan ta kere den dje y si bo mira cu hende ta dedica nan mes na algo e ta bay. Awendia ya Slenda para den prome rei si un di sen bai sinta numa. Mi ta ko mi mi por mi por imaginá mi tempu ei i i hopi mi a kòmbersá ku Monique Maria aki e tempunan ku mi tabata enbolbí ei. Hopi anto e ta bisa mi tin bia mi ta mi ta sa mi ta tira dos Paso bai dilanti pa pa mi kita kofe den kaminda e ta bisa mi poko poko chon poko poko pa paso si bo si bo trapa aki por ta e ta bin bira un trabou mucho mas grandi otro e strategia ke ta tin i pasenshi ke ta tin no e e. Mi ta kere ta úniko manera ku bo por logra ta esei. Sí. I loke bo logronan ta pa pa e pueblo. Klaro, no ta pa bo. Sí. Well, oyente, televidente, nos tin un invitado, Cho a menshoná Picher. Picher su nòmber ta Nelson. Nelson Juan. Juan Nelson Nelson Anthony. Anthony. Nos lo ta un tiki famia, Picher, pasobra mi ta kere tur e Antonina ei. Manda No, te. no, nos debe buska desde di unda e Antonina ei a Antonina. bini. Ma le ta skibí Antonina mi un Cruz. ko tambe. Ya tin masha skirbimentu di mi ke skirbi na hopi manera ku mi mes no sa ta kual di nan ta esun korekto. Pero ya, mi a yega puntra un hende grandi na Rincon, un amigu di mi tata, Papito Antony. Mi a yega puntr'é na Mangasina Rey, nos a kombersá, anto mi a puntr'é ku Nos famia e di cu mi ta un hende mas grandi cu ne por splica mi. O e tempo ey ya papito ta Su edad caba. Si, a bisa e ta un hende mas grandi cu ne ke mi ane ahorita. Bani tia Sani naki kende naki lo mi mester a cana bay pero ya. Si, pero prome cu nos bay mi a lubida un cos, mi debe un hende un un saludo, ta nos oyente di Hulanda, Petra, Petra Mercelina. Anto el a yama mi ayer a puntra mi un adres ku ta tin mester di un hende. Anto a bin resulta ku ta nos amigu Noel, Noel Yanga, ku ta hasiendo un tremendo trabou, el a bisa mi den Santana Katoliko na playa aki. Anto a bin resulta ku e ta tin un palu di siya grandi a Kent lo a kai riba sierto grafnan. Anto a bin resulta ku Shon Petra Marcelina ke yama mi bisa mi ku ta graf kelder di su mama ku su rumannan. Anto sin sa ku Noel aki ta un hende konosí pa nos tambe a kuminsá pa kita e palu pero el a mira ku e palu ta mitá mitar a muri anto mitar a bibu ainda. E ta bay e kite completo, el a yama expertonan mi wak ki mester haci cune, prome ke tuma decision cune, pero el a ta el a limpia e dennan, e ta e ta yuda hendenan cu ke pa verf kelder cu tur eseinan. Hopi ta bon trabou e ta haciendo. Hopi bon, pasobra hopi di nos cu una bes cu nos Defuntonan ta ei den ku nos bira lomba bai ei tin hopi dos no bin bek ni pa bin wak e graf ku ne krus a para ainda ni ku la kai ni nada. Si, ta lamentabel no tin ora. Si, ta asina hende ta. Ami periodicamente mi ta pasa na e lugar kaminda Seka Lidia ku Mika pa chek e asuntu di kaminda mi mayornan ta ei pa nos wak kon nan ta. Pero ya, bida ta asina. Awor, si nos invitado hoy mainta ta Nelson, Juan Nelson Picha Antony. Picha, bon bini. Bo no ta desconoci den studio aki pasobra bo ta taki nan cerca nos aña pasado, dos aña pasa caba. Pero nos sa ta importante pa invita bo pa nos sigui combersa. Sigur, sigur. Bo ta un persona cu Nos sa ku ta den asina tantu kos tambe awor i mes nos ta papia di boluntarismo i hopi bia loke nan ku bo ta hasi no ta kosnan ku ta tuma luga ta kosnan ku tin sèn envolvi. Hopi bia bo ta hasi algu pasobra bo ta gusta e kos bo ke hinka bo skouder riba e dje bo ta mira ku ta algu bon generalmente no ta papia so ni pa e grupo chikitu so pero por bisa pa e pueblo kompleto. Awor bo ta un mucha bo a nase den Rincon. Sí. Mi nase den Rincon, 30 di mart 59. Bon. Biba den. Kon kon Rincon ta Kasi trae seis shete. Seis seis, kasi seis shete ora aki. Sí. Pensionado, ta na kas. Sí. Mi no tin stress mas awor aki, mas hopi trankil. Bo ta buska stress tampoco. No, mi gusta kos di eso. E tempo mi ta kore kla kla na trabou, kab'é kuminsá hasi straño, mi ta bisa na tene aki, mi ta bai un ratu, mi ta sali un ratu, so stress behandeling. Anto voluntariamente a bisa ok bai numa, so nan sa, ami ta un hende ku semper mi gusta yuda, mi ta hasi un trabou tremendo. Semper den boki pueblo nan ta bisa ambo. Picha. Sí. Las un bon trabou ke esei. Dus. Anto papiando di farándula, e aña aki si tur kos ta bon 46 aña den farándula. 46 aña den farándula. Bo a kuminsá fecha bon. Fecha chikitu. Mucha. Mucha. Mi ta kòrda e promé biaha ku nos a topa aki nan nos a papia di e instrumentonan musikal ku boso mes ta produsí. Nos mes ta produsí nan. Trompet di boter ku e plastic mei mei. Anto mi timbal tabata di gewoon di bleki nan antes zeta nei. Anto e kampana ta di bleki corned beef. Di mes e tin e forma di bleki e kampana to. Anto di mes ora bo habri e bleki bo pone e kueri kabritu. Bo ta usa esei komo dish. Bo ta pone mei mei pone. E kos ta mira kon e tempo bo ta kaba kome boli funchi ke corned beef e ta sirbi E ta sirbi pa despues. Asina. Esei ta e kreatividat. Bo ta pensa pa hoben ku bo ta, pa mucha ku bo ta, tòg bo ta pensa ku bo por hasi algu otro ku e opheto ei, no? Sí, anto ta un kos ku hopi balor pa bo komo mucha, no? Anto plus nos ta traha e kitara di bleki nan ta bisa. Sí. Sta li kuarta pero tambe tende ami bo ta kon kitara ni kuarta. Tòg e tempo ta gewoon ta tin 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 pasa mas riba un kuera un kuera un kuera so. E ta sona bon pa bo e tempo. Sí. E bleki tambe ta bleki zeta na e tralala nei. Sí sí. Bo ta habié bin un palo mei mei pone su snar i plastic di pisca zona. Masha bon mes. Den kua area di Rincon? Den pariba o pa Mi ta den Pobou, area di Paramira. Sí, Paramira. Ah. Ta bisa mucho di Paramira. Te Pobou nan aki? Sí. Ki kiame seru ku tin Pobou? Na unda? Kaminda bo sa bo lanta un. Mi tin Paramira einan, pero banda mi tin Seru Flor. Nan ta bisa otro nomber, pero e nomber ei no ta nechi. Sí, ma ta einan bo sa. Bo tin Seru Flor, anto Paramira einan, bo tin Altamira. Anto ta bai kaminda nos ta awor aki ta Seri Sai. Seri Sai. E ta bira Splendor. Si. Ta einan bo sa bai lanta e bueno Splendor aki. Bo bo planea tin ne pone riba dje. Si. Pero loke bo ta hasiendo ke muchanan ta tremendo ambo. Si. Pasobra na Splendor nos a kuminsa na 26 di december 2020. Ta net den temporada di covid. Anto nos a bisa no ku e covid ei di menos saka no ku mon kape kesei nan den aire liber. Einan covid bo Einan nos yega. a kuminsa hasi limpiesa einan. Sí. Pasobra enkele e tereno ta un tereno ku gobièrnu a e wòrdu afgekeurd. Paso no ta permití pa traha kas einan. Ta ki motibu? Anto no di mes tin di skeur i piedra ke eseinan ta pasa. Kanalnan ta pasa mei mei di e seru bai pariba anto asina e inisiativa bin pa nos bai hasi un parke einan. Ok. Anto 26 di desèmber aña pasá nos a selebrá en grande sinku aña, promé lustro. Oh, oh, Sí, oh. ta tin Silver Bullet toka, plus na tin otro banda, algun musikante tambe di Rincon. Nos a join i sa buta ta, e ta hopi bon. Pero bo bo karga hopi mucha bai ku nei nan, Sí. anto esei ta bon, bon kos. E ta bon nai, pasobra einan bo ta sinta toka den aire liber. Tur hende ta gusta, solamente anochi tin bianan ta bisa, oh mijo nos bin ke Jack so ta hasi friu. E aire friu ta subi di Onima nei, pasa di Onima, pasa riba Rincon, bin abou. Pero masha dushi mes. E loke ku bo ta bisa pichi ke ke tereno afgekeurd pasobra tin skeur den ku e ta safe si pa pa e E ta safe si pasobra bo no ta bai pone Cas ke kone, cas ke kore. Pero awor e mucha ku es na kana ku sinta ku koi na di kuen di kana slip kai den den schuur. No, den schuur pasobra nos tin e seguridad ei. E seguridad ei anto den futuro nos a pensa di pone un style van rail pero e por bira style murai piedra di anti antes. Den koe ku tin na Kura di Washington ta tin un bakuna nan den pariba ei. Un style asina mi ta kere ta bai bira. Pasobra e tin, nos ta pensa mas natural posibel. E naturalesa mester keda. Nos ta bai, anto mayoria palu, pasobra tin un palu di, ke palu ku ta sali fruta ei? Tambe masha bon ku nos ta, nos ta proteha sierto palunan. Nos ta korta palu pa loko ke esei no. Anto mane awor ki ni pai lechi mas ne temponan e bo traha kopo fango hende kanta pai lechi ta duru pero e hopi bon mi ami ta kere mi a keda wak e kos e pidanan mi ta bo mi ta publica riba Facebook ei mi ta mira anto mi tabata asina druk mi ta tin mi ta tin intencion si pa bay wak pasobra djaseca Nos tin hasi pichi un bishita ai si mi ta kere sigur pasobra e kos ta esaki ta e sistema bo tin ku Interesá hóbennan pa yega no pasobra si bo hasi nada nada niun hende ta hasi nada anto ora kada ken ta bai na nan direkshon no. Si bo mira un hende òf un par di hende a kue un kos tene nan ta kane nan ta trèk'e e ta bon pasobra bo ta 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 boluntarismo ta ta. Ta kana ei. Sí. Si bo no tin e boluntat pa hasi koi, lubida. Niun hende no ta bai hasié pa bo. Ta dor ku bo tin e boluntat bo bisa no, e kos aki ta algu bon pa nos tur, bo ta hasié. Sí. Anto e ta envolví e. Nos tin un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta di aire. Mòru, bon dia. Mòru, bon dia. Awe si nos ta lanta ku un djasabra seku ki nada di awa tin ainda. Anto. Onder de weg. Ya, ya nos tin un luna ta tras di loma caba aki. Picher. Si. Bo mester invita nan un bia pa luna yen na Splendor ei. Invitacion. Oh, si, si. Invitacion ta ei caba. Ah, ok, bon, bon. Anto si bo mi mañan, mañan ta na caminda di bay landfill na Rincon. Si. Anto iniciativa mi ta kere ta por ta bira luna di mart of april. Sí. Invitacion ta ahí caba. Pero no ta peligroso cu hende grandi nan tin miedo di subi bay riba, no? No. No. Ta peligroso pasobra nos a tur e djent di piedranan cu bo cana trompeca nos a basha grijs riba nan of nos a nos a kita nan cu cango kesey no dus. Ah, ok. En ta peligroso. Pasobra cu hende grandi nan tene cuenta di cu ta afgekeurd cu con ey No, no. cu split cu scheur cu con ey. No, pero esey nan nos a nos a tene cuenta cu nan caba. Ah, ok. Tur cos ta netjes netjes. Pero con leu un transporte por yega eynan? Bon, normal e bus mi ta kere si ta un bus grandi e ta para na caminda daba oficina di dokter bieu na Rincon. Como eu ta bay Gruta di Lourdes. E bus por para einan ta ku outo mas chikitu òf un bus mas chikitu por subi e personanan. Mi a kere algu asina por bira. Pasobra dilanti ofisina di dòkter un bus grandi por para normal. Sí. Pero bo tin ku subi ku outo bai te. Bo subi ku outo mas chikitu bai. Kana kana na pia ta muchu leu. Òf ta. No ta masha leu, ta un kilometer òf dos kilometer mi ta kere no leu. No masha kana. Pero pa bo subi seru si ta e ta. Ora bo baha sero ta fácil, pero ora e subi sí e ta cansa un fia un tiki. Ama bai un un bia ama bai pasobra mi mester caba Elvis. Sí, Elvis bestiña, tiki mas pa riba. Mi ta seca Elvis un tempo enan cu windshield di mi pick-up. Mi a prende dje cu mi tin bin bek pasobra mi tin e mesun problema cu un otro pick-up cu mi tin ora aki. Dus un di dianan aki mi ta mi ta blow e riba nan pa nos wak. Sí. Kon e situashon ta? Asta si e posibilidat ta e bo pone un beku live tambe. Ta sinta wak rincon, masha bunita. Anto. Papia ku Boris, bo ta mira kon e koe ta sosode un be. Pa kolmo ora ki mi tin. Eksperto den e konaki. Mi tin poko amigo di Canada. Anto nan ta bisa, oh, Pichu, Pichu, tur ora nos a mira ku riba Facebook, pero personalmente nan mes kera. Ta einan. Anto pa colmo nan ta na Boneiru ora aki, nan a pasa ante ayer of plus ayer mi bole mira na einan tru. Anto nos tin un bòrchi tambe ku bo pone bo bo firma. Des tin diferente firma ora aki, si bo pasa bo ta mira nan. Masha bon. Tin un buzon tambe pa. No, e buzon nos no pone ainda, pero e idea ta pa nos pone un buzon dikon Paso e parke mester mantenmentu. Tin bia bo tin kumpra grijs, bo tin ku kumpra esei. Mester mantenshon. Ente bo sa mester drumi rond di dje, drumi manera un kachó ban di dje. E parke ta bon, tin tin su mes bar, pero kada hende ta bin ku nan kos. Anto e kushina ta ei. Solamente si bo ke grill bo tin ku bin ku bo rooster. Paso rooster mester bo por laga rooster unda ku ta paso bo no sa nunka. Si bo ke grill bo ta bin ku bo rooster tin palu di mondi bo por usa bo ta skapa hopi karbon. Esei ta un kos ku mi a siña ultimo ke si ku un bon amigu tambe ku a yuda mi den parke ei ku e kushina ta Errol Vleit. Errol Bibiano Vleit. Tambe ta un bon amigu di mi ke manda un saludo p'e. Tambe a yuda mi hopi bon ke parke ku e kushina. Anto mi amigu tambe Gonzalvo Gulu ku semper nos a kushina. Enton eksperto den kushinamentu. Ami ta yama e chief cook. Kòrda, Gonzalvo Gulu. Nos no mester huntu, no mester tin kaya òrkel, no mester tin, nos ta einan, tin bia mi ta bai na magasin rei tambe, boluntario. All around man. Un saludo be. Mi ta kere boso bai ku boso steel band tambe ariba nan? Steel band ta toka dia 26. Ariba nan? Si. E ta ta dia 26? Si, steel band ta toka. Boso tin stage tambe no? Tin un stage, masha bon mes, dus steel band, steel band ta batisa e stage. Anto nos a bai ku Silver Bird Crioyo, tabata dos o tres aña pasa, masha bon mes, tremendo, esei tabata anochi, masha bon. Esei tambe tin, bo ta mira e videonan. Si mi ta riba Facebook, si ku mi riba YouTube tambe tin un par di kos ku mi sa pone. Si, manera ora bo ta ei riba ku awasero kuminsá No, si awa kai, ya, si, si ta fini fini, no, no, kaminda skonde no tin. Ami ta sali na kareda bai kas. No tin, no tin kaminda skonde awa ainda dus. Eh, si bo por kore bo tin sinta muha. Ultimo aki nos a tin, nos a tin un tent si, pero un descuido biento lante. Biento lante bai ku nos, biento supla duro tambe tin bia bo. Ta net, nan ta bisa den e kobá atrobe. Rincon ta den e kobá. E biento ta bin djo bou, si ta. Guai ku bai ku nergo. Esei ta e parti di naturalesa. Naturalesa, si. E konei hopi di, hopi, pa e temponan nos grandinan ta tin ke ber ke konei, nan ta, si nan muha nan muha no. Pero tòg. Awor awendia ki un tiki awa spat riba bo ta grip ku. Pero un tiki spat di awa einan no ta hasi nada pasobra tin sierto blachi palonan ta ta dek un tiki pero si awa kai duro si bo no por soport'é bo tin ku sali. Tin sali na kareda bai bo. Si. Si. Awor mi pa menshoná ku Steel Band a batisá e e lugá pero kuantu aña bo tin ta militá den Steel Band Picha? Steel Band si mi tin rama e drenta na 2014. 2014 mi drenta. Ando te ku ora aki. Ando pa colmo masha orguyoso ayer anochi nos a toca riba un barco turista cu ta mara. E ta yama Windsurf BS segun mi. Masha bon mes tur hende keda contento mi ta kere proximo bia nan bini nan ta bolbe pidi nos otro paso masha bon tur hende keda. Ba na smak. Na smak si. Anto e monta nos a toca net. Toca un ora non stop ke men di disco caba otro sigui disco caba otro sigui. Si, tin di warda warda Tin di warda no. stem cu otro. Si, masha bon men bon hopi bon. Director Bubuy Gulu ta tei? Bubuy tei, Bubuy ta tei. Si. Un saludo pa Bubuy, Jeffrey, tur e otro entregantenan, Said. Si, dikon mi ta puntra bo pasobra Bubuy ta basta dia nos tin ta plania un bishita serka un amigu di di Zuid, un toro di Zuid. Erwin Gadó, Anto kada bia nos ta posponé e plan pasobra pa un of otro motibu. Ora ku finalmente a resultá ku definitivamente tal dia nos ta bai, mi a bai konfirmá si ku bo buya di amo e tin ku bai toka. Mi di, Bo ta mira. Pero dia ku nos a plania pa bai serka bo, i ya, mi a komprendé. Pero e otro amigunan di Erwin, mucha ku nos a lanta huntu den Tera Kòrá, un bia mas mi ta felisit'é pasobra el a kumpli aña ayera. Pabien. Anto, sí, nos a bishit'é na su kas. Tambe ta un persona ku nos ta tin masha masha apresio p'e pasobra nos a lanta den bario ku e tiki kosnan nos a tin, nos a hasi tur loke nan ku nos a hasi den Tera Kòrá, spesialmente. Riba tereno di deporte. Awo e parti musical bo bisa di steel band pero aba milita den diferente otro Diferente banda. musical. Un dia un milita den dje ta na unda bo a cuminsa picha? Mi a cuminsa sorry mi a cuminsa den Cariñoso. Cariñoso ah Paso Antonio Trinidad. Antonio Trinidad ora cu Cariñoso kibra anto cu e meneernan bai un par di entregante bai lanta Idolo segun mi. Anto Antonio Trinidad di me no sa den magazine, el a tende cu no tin un co den magazine. Ami cu Chinto, Zales, Denisco, Edcho, Mingel, mi primo. Nos ta tin un basta anto. Un musicante ta tin ta Chinto. Chinto ta toca guitarra, e ta bin cu su guitarra, anto hunto nos ta acompaña cu eseynan. Anto asina nos a cuminsa, Antonio tende, el a bin busca nos, e di no. Ba no te lanta un kopa riba aki. Nos a lanta Cariños. No, Cariños ta asistí kaba pero nos a sigui wòlke bai. Anto asina ei mi a kuminsá di Cariñoso mi bai mi ta kòrda kla kla mi a drenta Habakuk. Nos a tin Nine Stars, nan di Nine Stars, despues nan di Nine Star, pero ora Habakuk ta un banda di rock asina aki? Habakuk ta toka tur kos, anto Habakuk ta toka tur weekend den laman. Tempo ku ta tin akuario bo ta mira fiska ke show Mareina e tempo, hopi aña pasa. Di Habakuk nos a bira Nine Stars, despues a bira Nine Stars, asina nos a sigui bai, nos a lanta Tipiko Krioyo. Anto mane mi lema ta es ku sa sa, si no bo haña sa. Aña 84 ora ku Jovi Mercera a gana e Chapi di Oro. Anto nos a bai toka simadan na kunuku di Dui Dias. Pejin, defuntu Pejin ku tin e bar na Rincon ei, ku Bibi Yanga ku tur e inisiativa kuminsa. Anto einan e simadan di Dui Dias a kuminsa despues el a bin kai. Te ku el a bira un di esnan mas grandi awor aki. Esei na 84? 84 nos a kuminsa. Así. Pero e, e grupo a, a, a... Nos tin típico criollo, anto tambe e toren di misa na Rincon. Ku tur eseinan, e tempo ta tin avion grandi, nos a bai ku grupo di korfbal segun mi, nos a bai Aruba. Masha koba e tempo bo por a biaha ku yen ku nos a bai, nan bai ku piská, nan bai ku yuana, nan ta tin ta tin manera un feria, un enkuentro anto ku simanan eseinan, dus anto nan a bende, anto tur e ganashi a bai pa misa e tempo ei na Aruba. Masha bon na Club Boneriano. Anto tipiko kriyo anto nos a toka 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 tarde asina aki, anto anochi nan ta bisa awor nos a kambia di ritmo. Ki men di bes di toka simanan eseinan nos a toka merengue, salsa tur ko. Masha bon mes. Ta la ami, Rupert Santiago, ruman di Chinto, Chinto mes, ke mi nomber ei? Pachi Pena, a bes e Pachi Pena. Hubert. Hubert Mercera, Rishi Mercera tambe ta hunto ku nos. Anto despues tambe a join nos Julius Yanga. Tambe a bin join nos ku Joby Mercera tambe. Anto Rupert ta riba bas. Anto un bia tambe nos a toka na regata ku ta kamin ku El Mundo ta ei. Einan einan nos a toka na regata un bia. Masha bon mes. Despues di Típico Kibra kibra ami a sigui bai. Anto despues nos a lanta drama. Drama musical ta un banda kakue. Ta tin ku e ABC tumba nen. Despues 90 na LPR, 91 Sterl tambe nos a bai ABC, despues tiki tiki ABC a kaba nan. Den sigui bai. E dikon? Mi no ta komprende ke ka pas. Banda ki bai la por la la banda por la. Si, kon a kaba. Pero drama, drama sigui toka te aña 99 sigur mi drama toka, despues nan toka mas. Anto. Un musico cu cu fe school mi conoce esaki ta Anglucci. Anglucci ta na Corsou segun mi. Si, pero aba toca cune den un. No, mi no toca cune. Mi sa mira nan toca si. Si. Segun mi hombre ta Skydriver segun mi. Mi sa mira nan toca cu Francio. Anto Francio Cecily el a regala mi un bass drum. Anto cu un tom tom ke sei. Di mi no tin un garage na cas di auto ei den mi pone cu ei batie ki bre. Batie toca pasobra Francia nan ke ta toca den combate trailer ke sei nan. Mi ta bai wak nan train. Anto mi ta gusta cu fe chikitu ta bai wak train. Manda un saludo pa Francia. Francia si. Francia cu Boy den. Nos ta den bon contacto cu. Boy Wilbert. Tres drummer. Bo tin Wilbert. Boy, Francia. Tur e manera ta toca. Hopi bon tempo anto. Ta tin hopi lugar haci fiesta, subi so hende cay cancion. Nan sa nan cay cancion. Cay cancion ta net di la oficina di dokter bieu eidan. Aidan sa pone fiesta dan. Su na black light ke eseinan. Discoteca. Si asina mi a sigui bay anto na 2004 mi a drenta Glen and Friends. Mi a toca den Glen Friends te cu despues cu mi na 2013 o 2015 Glen Friends no a sigui existi. Pero te na ultimo aña aki e ta bira ocasion. Aña pasado nos a toca la bira Glen and Friends Legends. Legenda. Tambe tabata hopi bon. Pero e problema ta awor aki mayoria musicante ta freelance. Bo no tin un hende fiho den un banda completo. Esei ta e problema cu bo bisa bo tin lanta un banda comercial of so. Pasobra cada bes bo tin busca un hende pa valen. Ya, awor esei de parti di e agrupacionnan, pero abo no ta unicamente tocador, bo ta compone cancion tambe pasobra hopi bia na ora di festival nan sa tende bo nomber. Si. Enta ki ora bo cuminsa haci esei bichi? Ami compone mi prome composicion tabata aña 82, Reina di Tumba, Carmen Gulu. Si? Carmen Gulu a gana Rey Tumba, nos ta. Ki titulo era? Awor si la yega. Awor si la yega. Si. Ta tin cuatro cantante so na Gavichi Ranch. Ta tin Carmen. Jacinto Santiago mes, un gai Maduro, anto ku segun mi kuater nan ta ta, anto ku Tronco, Rignald Tronco. Hup hup. Pero papel papel ta kanta e pueblo tin. Oye tembe rap men ta kuminsá. Si. Anto asina ei Carmen Golo gana. Anto esei ta 82. Pero e mesun aña segun mi tabata tin ami me val en den Glen Greg and Friends. Paso e gai di Kòrsou ku ta rei di tumba Ovenil Cornelia, Eugène. Segun mi ta 82 mes. El a bin Boneiru anto nos a kompañ'é ku Glen Friends masha bon mes e tempu ei. Asina ei, bon, diferente rei tumba mi a toka kuné. Di mi Antonio tambe a gana un bia, no, diferente bia. Pero bo a komponé pa Antonio tambe? No, Antonio mes komo kompañero den Cariñoso. Esei ta promé ku Carmen Guldo. Pero kua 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 komposishon mas bo tin bo ta tin? No, diferente mi tin, pero esun ta tin Rincon Chino. Tambe bo so skucha kaba. Anto nos a kanta Ten Ten Wiri. El a sali promé finalista. E no a gana, ose tempu ei a sona gané. A sona minga esun ku bo lensu. Ku bo lensu den bo man. Anto esnan Ten Ten Wiri ta sali promé finalista di Hilda Santiago saludo p'e tambe. Esei tabata na segun mi ntera ta noventa i pico 2012. 2012, 2013 si, e mucha muhé Edisha Rey Antonio a gana ku un komposishon di Na mi punta di lensu. Mi punta di lensu tin e sèn mará. Ser a gana te ku nan bai Aruba, masha bon mes, ta tin ta tin dia di Rincon, ta tin Boneiru na Aruba, tambe nan a presentá na Aruba. Esei tabata asina mes na 2014 el a defendé. El a sali prome finalista ta ku mi komposishon di mi. Diferente hopi komposishon, anto mayoria di nan mi amigu Tuli a kanta nan. Nos a tin un CD tambe di como e nuebe piesa, hopi kos. Yo tin Ochea, Ochea mi gust'é dikon nan bisa e pelea, e pelea, e pelea kuminsá. Mama ta bula for bisa si ta bringa. Un ta miyo. E pelea kuminsá na porta di skol, la kaba na Seri Flor. Skol ku flor, ke mende ta mesun. Si. Asina, plus mi kanta nan a disidí bai konta kabes. Kuantu hende a drenta Rincon? Kuantu a drenta di sùit manera e enkuentro awor ki sùit, nort. Kuantu a drenta di sùit, nort ku sùit, anto Di repente un chines a sali bisa, mi tambe ke yuda konta. Pero chines, anto nan bisa, mira hopi hende ke mende, nan bisa, mi sina tantu hende, mi no kopi piti aros. Anto chino ta bisa ero, hende mane hende, hende mane pipiti alos. Esei tabata un kombersashon ku mi ta gusta masha tantu mes. Anto diferente tin, hopi hopi kombersashon. Anto ultimo ke mi a konta. Malanta den Rincon, Katia den Rincon, Cana den Rincon, Educacion den Rincon. Hopi aña pasá seca frato cu sur, awor aki ta juffrouw cu meneer di scol ta manda. Bo mane ke mende inspiracion? Anto e coro bisa di mes den Rincon a gusta kap e palabra, Mas sa, mas cos, mas. Mas sa. Paul a bisa, Mi a sa mas kos mas. Pero bai den, mas sa ma koma. Anto e kobra bira mas sa ma koma antes. Esei tabata un di e ultimonan. Tambe hopi bon. Esei di kreatividat, di un palabra, hopi bon. Hopi ku nos a kanta. Plus nos a kanta La mano di Ron ta ronka. Si bo bai pariba ta anda bista bo ban buska juku na Playa Grande. Pero bai pariba na mora tin tin koko. Tur e kone nos a kanta. Hopi inspirashon. Anto pe aña aki nos ta pendiente pa wak kiko mas por rinka pasobra tin tin hopi ku a kanta den Rincon ainda. Komo e deseo di Brucho Yanga ta bisa kanta loke pasa den Rincon. Esei tin kanta. E dia ta pa nos sinka algu den otro. Mi no sa ku kua banda ainda. Tin diferente pedida ku eseinan. Pero tin sierto kaminda por ta mi tin un bon inspirashon, pero hay un kamin ku mi por sigui, enton mi tin buska yudansa. Por ta por ta mi bai seki esunnan ku tin mas. Tambe ku sa di e. Ku sa kon i kompiesa den otro ta yuda. Esei pasobra tin sierto kaminda mi yega e kapasidat mi a bisa no, piki nan. Enton mi bisa. Dus sigui follow na bisa mi aki cambia tal cu e letra aki no bon y esei. Si, perfecto. Bon. Si. Esei ta esei ta importante pasobra bo bo ta comunica. Si, comunicacion. Bo ta comunica cu otro hende, bo ta sali for di un situacion cu bo ta pa bo ya bo no ta mira salida pero bo ta busque anto bo ta haña no pasobra otro hende ta e ta otro hende si den momento ei e ta mire e ta bisa Ta hopi bia den skirbimentu tin bia ora bo mes lesa un kos asina tantu bia bo no ta mira un eror den dje tampoco. Exactamente. Bo no ta mira e eror pasobra bo mira lesa pasa riba dje bai anto einan tin bia bo mente a blok bo por haña otro un kon pa pone seka. Si, manera por ehempel tin ora mi ta traha na kas mi ta hasi kalke trabou na kas ta al drenta den mi kabes un kos anto mi di oh mi koke ta bon. Mi ta noté riba un pida palu, un pida blòki palu k'e riba mi nei. Despues mi ta pèrdí. Anto mi ta bisa, bon, mi ta tin un kos un dia si. Despues basta dia mi ta ruim òf mi ta haña atrobe. Anto mi ta bisa, so di kon nan asina e tin bia, si bo no tin hopi kos a hasi, bo ta para ketu. So, mi a yega tende di hendenan grandi den den komponamento di. Di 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 musica cu cantica nei ta asina nan ta traha nan ta traha nan ta mira un cosa sosode nan ta bira mas rap traha un cantica riba dje of traha un story riba dje anto e cosa ei bo tin hende una bes segun ami una bes cu bo cu bo a custuma hacié e ta bai un tiki mas facil cu ora cu nunca bo no sa hacié ta awor bo ke purba hacié. Ora ki ora ki bo a drumi ki telefon a kab'é kama bo ta bira primi boton grab'é ma hende bo ta lanta skucha enton tin bia tin bia tin mi a bisa por ta mi a pensa riba un piesa un un kos drenta asina un inspirashon drenta anto den mi grabashon mi ta mira parti uno parti dos parti tres anto te te na ultimo mira parti final ke mi tur mi ta laga keda asi ke mi mi ta delete nan fast mi ta delete nan mira kon mi a yega na e piesa. Asina. Interesante. Ta scucha, Boris ta scucha bon. Anto. Ta compone? No, no, no. No compone ni un cancion ainda. Anto ke mi ta bisa, by the way, lan bisa, mi kere manda un felicitacion principalmente na e sobrino di mi, Casale Rey Tumba Juvenil. Juliandrick Yanga. Oh, bon. Un pabien di corazon, pabien di corazon. So, hasta riba mi Facebook page mi pone den sangre cu ta sinta. Ay, si, ta sinta ta. Dus, anto plus pa e otro Clarenda tambe, felicitacion. Tres bia sigui, la gana. Anto pa nos amigo na Corsou, Soncho. Mercelina. E Mercelina ta zona manera famia Andriol. Sí, sí, bon bon busca pa bay esey nan. Esey isla ki ta asina pega na otro cu ta ya jammer cu a coba bay asina aki cu Antia pero e isla ki ta ta laman ta ta nos tranke. Ta laman ta nos trankela. Ke men dici ta bo bula esey ta ta mescos ta na cas bo ta. Ke men e e raisnan ey bon bo kita nan. Pero p'e parti ku bo ta hasi kombiná awor aki mi ta mira ku bo ta hopi hopi aktivo den e parti di tene kultura bibu. Anto e kos ei ta masha importante no ke mester tantu bo tin bo tin e forsa e energia pa hasié muchanan ta wak. Meskos ku bo ta hasi malu nan ta mira, ke ora bo ta hasi bon tambe nan ta mira. Solamente bo bo mester keda keda pusha, keda keda perseverá, manera nan ta bisa. Pasobra e mucha ta asina nos tambe a lanta, nos tambe a mira hendenan te ainda mi ta papia di un hende ku mi konosé fe te mi ta chikí. Apenas mi ta kòrda su kara bon, pero mi ta kòrda si kiko e tabata hasi, ku tabata atraé hende. Anto e kosnan ei nos tin ku keda hasi nan. Di mas kiko sosodé, keda asina pasobra den 20 mucha mas bo skapa dos. Ta bon. Ta hopi bon. Sí, e muchanan, hopi mucha ke sigui e kos asin. Sí. Ke trayektoria di muzik krioyo. Esei ta importante, no? Manera e famia di mi nan mes ku Esun ka gana rei tumba ey, Juliandre ku su ruman muhé, plus nan tin un banda tambe por aki. Nan tin un banda di un algun hoben, nan ta profilá hopi bon. Anto nan mihó ku boso no tin traha e instrument, nan Sí, nan tin tur kos, tur kos tin kaba. Masha bon, mi ta gosta nan. Nan ta, nan tin hopi talento. Sí. Sí. Sí, e muchanan ta, bo ta ritmicamente bo ta mira cu nan tine, no? Anto tin bia. Tin bia ta difícil. Por ta hende grandi mes bo wanta ritmo. Pero bo ta mucha chiquitito asina ki ora ki ta wanta ritmo riba wiri no. Bon bon. Si, si, si. Paso tin hende nan ta sinti e no. Nan no ta sinti e beat. Si bo ta toca un cierto hende bo ta bo ta bo ta mira cu e shon e ta sinti e beat. Tin bia bo ta bisa e shon bo por bisa e tur sort di cos pero si e no ta sinti e. E ta e ta fervel pa bo mustr'é pa bo si ariba abou mandi bai òf di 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 kico ta haci pero e shon ta sinti e mi ta mi ta conoce un mucha muhe na Hulanda cu ta duna les di baile e ta rasa Surinam of kico mi ta corda anto e ta bisa mi cu e ta e cos ta fervel pasobra e Hulandes europeo. Tin bia difícil pa e splica e shoi pasobra e shoi no ta sinti e beat, e sla di ki ora ke tum tum tum. Ani e sla di di merengue ta tum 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 den un dos ei e ta kohe. Ban kuater ora bira un kos di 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 sur americanonan aki pero ki tòg bo ta mira ku tin gruponan di hendenan europeo ku ta siña balia salsa. Sí. Na na ta siña balia salsa y tin nan ta balia bon tambe. Sí. Pero ta cosnan, ta cosnan ya, asina natural den un hende cu bon por, bon por splica di ta dicon. Pero por ta hende por siñ'e ora ke ta so e ta haci'e, pero e por combin'e hunto cu otro hende. Anto mi conoce hende tambe un bon kitarista. Pero te so por toca. Esnan ke bin ku otro hende seka e e ko ta brua. Anto bo tin ku respetá pasobra ta ami ta kere ta si te so por toca bon laga e toca su so no. Anto asina ke ke bini ya un hende bini seka e ta perde kompas ku tur esei no. Pero ta konan asina natural seka hende ku e ta hasi un kos por ta mion ku bo pero. Kombiná huntu ku hende bai. Pero, pero ya, ta esei ta fasilidatnan ku hende tin. Ta esei ta e diferensia komo hende tambe. So niun hende ta igual No. ku otro. Abo konta ku bo movishon mes na banda di Magazine di Rei, Michi? Magazine Rei tin bia, tin bia mi ta bai yuda nan boluntario. Sí. E banda si kunsa. No, mi ta hopi aktivo direct. Pero tin bia nan ta pidi mi bai yuda. Kalke kos chikitu mi ta ei. Ani awe mes tin un kos ei? Awe tin, segun mi tin aktividat di maskarada awe. Segun mi aktividat ta konsentrá riba maskarada awe. Si, si, si. Anto kiko, kiko, kiko nan lo bai hasi? Ke nan ta bin un grupo di maskarada? Un grupo di maskarada, por ta di mes tin entrevista di me e turistanan ta haña sa mas, Mas kos. mas kos tokante maskarada. Sí. Esei ta awe mainta ki mes tambe. Awe mainta Sí, di e grupo dies or pa tres or segun Sí. kote Awe ta kos. mes kos ku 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 tin awe mainta tambe tin e e e meeting di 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 pensionado no. Awe. Di pensionado, union di pensionado, Sí. UPHK. Ok. Tambe awe mainta ta topa pa Habri aña anto nos yam'é asina. Ku ta dal un brindis pa pensionadonan topa otro un ratu, sosialisá, kombersá, anto deseá otro tur bon boso ta na prinsipio di aña nos ta aki, ya nos a mira su prinsipio. Si abo dame te e picha? No mi bai magazin rei mas oro. Esei tambe. Magazin rei ta bai mas ke rato. Mi tambe wòrdu invitá na magazin rei pa toka huntu ku Mascarada. Ok. Anto e kos ei no ta un kos no ta un ta un momento asina E kos a sor nan bisa ku e sor asina dushi ku no ke bai. Ami no ami ke wen mi mi por expresa ta kiko ta asina kon bon e kos ei ta no paso ora ku ma ora nos a yega Boneiru mi kasá a bisa aki ta mascarada ta sa oye ke wen mira aki ta mascarada ora la mira mascarada la bira e kos E kos a atrae asina tantu ke ke kita pa e maskarada. Maskarada. Ma no bisa den rincon ta tin un meneer na di kuné ora el a yega fiesta na di kuné uno ku kara ta. Nan bisa uno e maskarada na di kuné uno ku kara ta. Fiesta di disfraz ta tin fiesta di disfraz. Ta kosnan hopi pret ta pasa. Fiesta di disfraces ei ta ta. Digo, ne uno cara da. Sí. No, pero ami ta tin un pieza tambe mi ta gusta masha, Pashamento. Mi acorda cla cla. No traha un pieza di Pashamento, mi no acorda un un hende a un hurado a encontra ta kier nifica Pashamento. Pasha e tema e pasa dia. Pasa dia pero tambe no acorda e awe pero pasha. O bai su padrino, madrina ke sei no. Anto tambe ta un fiesta ku. Tempo ta riba djadomingo mainta pa Djadomingo mainta. Tempran. Sali misa bai. Tambe mi ta. Palabranan bieu. E ekspreshonnan ta ta palabranan ku nos tur a lanta kuné. Den misa tambe mi ta yuda, boluntario. Anto por aki batimento di klòk òf Mi ta yuda pastor drecha altar keseinan. Hopi bon. No den kor di misa? Mi den kor tambe. Nos tin kor tambe. San Luis Petran tambe tin 43 o 44 aña nan ta hasi. Tambe tin su, nan a kuminsa komo kor hubenil. Oh mira. Nan a yega te awor aki ta kor San Luis Petran. E ta respetá e. Awor mi tabata hari mi so ayera pasobra ku e nan a dediká e karnaval di aña aki na Aiki Jesurun na Kòrsou. Kòrsou. Anto el a bini ku su balerina tambe di e tantu aña pasá. Ya, si, si, si. 30 aña pasá. Si, si, si. Awor tur, si tur tur na kas rondó i mi a kuminsá bisa pero Hasta mi yu ku tin kuarenta aña bisa, e tempu ei kuantu aña mi ta 12 aña mi ta tin. Awor mi bisa, un balerina di 30 aña bisa, bo mira kon e mucha muher ta bale awendia, mi ke esun di 30 aña pasa ei, bo ta kere ta tin ku tin ku spalk pia ku kos ei pa bin paso. Mulada nan. Anto ai ka subi kon banda nobo tambe no? Si. El a subi kon banda nobo di nobo. Pero mira kon kon kon. Unico historia y ta, no? Pasobra 30 aña pasa mi papia di di gol, Corsou e bal den gol. Corsou en keda den gol. En keda den gol. Anto awor aki el a cay net. Net, net bon den temporada di mundial. Anto mi ta bisa bon ta ta ora nan a mira e cos y nan a mira e e ray di tumbo di tempo den gol ta klop net awor aki. Oh, esei ta ta un kos masha bon. Pina debute. Sí. Bo por ke, bo por. Anto e ta usa el a usa expresionnan ku bo ta haña den futbòl tambe no. El a drenta área penal laña un buskuchi. Buskuchi penal. Anto pa colmo e su composicion gana tambe. Sí, Ta su composicion sali e Rey Tumba. Sí, sí, de Rey Tumba tambe. Masha bon me, bon, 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 bon. E ta tin par di expresion prens tambe, so nos ta conoci otro akinan tempo cu e ta ta biba un tempo akinan. Sí, e ta e ta toca na e ta tin su banda programa ahi. Sí. Ta toca na Nos ta topa anto un bia mi ta tene ta papia di un mi cuarta entrevista, mi ta entreviste, nos a papia tocante di cuento di. Di cantamentu den tono di un grupo di un hende of di un grupo di hende. Di hendenan muchanan of di hendenan di cantante ta canta asina fe tono cu ta duna cacho dole orea. Cacho core bay. Duna cacho dole orea mi ke menta ta un cos teribel mes. Cos hopi dificil esey tambe ta. Esey ta un cos ya tambe ta dificil bo siña hende pa e oido pa hende scucha. Anto tambe mayoria hopi cantante a lanta den baño, cuminsa canta den baño. Pero pichi. Ora na baño asina ke ta canta tin bia e tempo den bo ta pasa bo pasa den cura pa di beciña bo ta tene cantamento. E baño ta pafó den cura bo trae. Si ta tene baño pafó. Pero pero picha e tempo na na skol, na skol básiko, ta tin momento na bo ta haña. Bo ta haña les. Zangles. Ta tin e zangles bo ta kanta riba noot, no? E noot ta skibí huntu huntu ku e letra. Mi ta kòrda nos no mi ta kòrda e tempo Un e buki klas. blanku, mi ta kòrda di ke asina ke. Sí, mi ta kòrda nos e klasnan ta tin kuater rei di di hende. E eerste rei, tweede rei, vierde rei. Anto e Frater sa duna eerste rei señal p'e cuminsa canta un cantica, despues na mitar e ta bay e ta cuminsa cu e di dos rei, despues cu e yega di vierde rei ta un ta un un harmonisacion di stem masha bunita cu e ta bira no. Anto hopi hopi mucha a siña cuenti eerste cu tweede stem cu kico cu cos ei. Anto, bon. Mi ta kòrda den derde klas Juan Jacobs, tati Semening. Sigur e ta tin su drum set. Anto fe djei nan mi a kuminsá pasa man. Mi kòrda ta tin su drum set den klas. Juan, Juan Jacobs. Sí. Bo mester komo meneer di skol e tempo skol of riba skol básiko bo mester toka un instrumento, bo mester sa kanta. Entonces nan ta para den e e exigencianan di un leraar di skol. Anto komo fe mucha chikitu mi ta konosé den mi flor nos pueblo nei bo ta mi ta kòrda diferente sla di kuarta. Bo ta tin Doko, Chanso, Felipe. Bo tin esunnan den pare Alfonso nen Alfonso. Mi neta toca bandolin, mi tati Alfonso Don Benchi, cu ta tin esun famia Rofin nen, Buchi, Buchi den Noord. Tambe ke mi di tin Elia tambe ta toca bandolin, tin Bobo Yanga, otro maestro Bobo Yanga, hopi Glen Coffee, te ainda Glen ta bati un bas tremendo, e tempo den. Vincho. Vincho, Vincho, Vincho na Vincho na ke cuminsa steel band no. Anto ta tin Joe Ferrera toca yen copa ariba Trio one. E con ey ta historia. Anto mi ta corda cla cla e homber ey Richard cu su ruman nan ta pleita pa ranca e cosa pasobra ta tin e base e tre tre barin ey. Anto nan ta riba un manera un platform chikito asina nan ta ranca nan ta pleita pa ranca e cosa. Anto e fiesta ku ta hit tabata stop mucho stop, bo ta tende stop mucho stop. Esei tabata e hit. E ku e ta toka masha bon anto. E karnaval tabata konsentrá na dilanti famia Piar nei, banda di pòmpi gasolin. Ei nan a tin mane un parke asina aki. Ei den nan nan ta bin ku nan maskarada tur. Diesdos or mester kita. Mester kita maskarada pa mira ta ken. Pero e tempo ei ta. Tin kaminda pòmpi gasolin ta awor ei? Kaminda pòmpi gasolin ta? Ei banda nan? Si, mi ke men kiko ta tin e tempo ei nan? Paso. Ta tin un parke pero ei ta será ku mati olijf asina. Ta kompleto será ku mati olijf. Si, no hay pone pòmpi gasolin nan. No, tin pòmpi gasolin ta mas pabou. Mas pabou. Mas pabou. Ta yega te. Mi ke men pòmpi gasolin ta, no ta tin pòmpi gasolin No ta tin pòmpi gasolin, no ta tin pòmpi gasolin. No ta tin pòmpi gasolin nan. Mira kon, mira kon e, bo ta papia di olijf, olijf ta un palo ku tur kaminda. Palo nan ta korta nechi asina aki, nan ta tin e koe. Nan ta traha ku no? Anto e ora tal e ta tin ku di Raad van Elf. Nan ta kore e buska participante ta bin aki nan kore buska asina aki. Hopi bon. Interesante pichi. Si. Nos ta contento cu cu bo ta acerca nos hoy mainta, a pesar di bo tin un afspraak djis aki rato, bo a tuma bo tempo pa bin pa nos a conversa. Nos ta aprecia esaki masha masha tanto. Anto ya nos ora ta. Ora pa sali. Si. E tempo di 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 mainta sneki oloshi ta kore bai laga nos nos prome ku pensa ku lanta kara mira bai sepa nos ta den den un momento ku nos tin yama danki pasobra nos tin mas tempo ocho. Ay si, di mi parti tambe mi ta gradisi, anto mi ta spera ku ta na agrado di nos oyentenan, oyente televidentenan, anto mi ta kere otro siman nos tin otro topiko ku nos por. Trese dilanti pa nos oyentenan. Di mi parti tambe un danki pa e yamada. Anto mi ta spera ku e hobennan ta sigui tuma e timon over pa nos yega na algu grandi. Splendor sigui bria. Splendor. Splendor ta ei. Splendor sigui bria. Danki picha oyente. Esaki ta beko pa e siman ki te otro siman ku Dios ke.